Bang, apakah buaya takut kepada ular? Pertanyaan dari Farhan Burno. Menurut saya, buaya itu tidak merasa takut kepada ular piton sekalipun, bahkan ular itu bukan sebagai ancaman bagi buaya. Sebaliknya ular piton juga tidak merasa takut kepada buaya, karena keduanya sama-sama di kelas tier S. Namun karena buaya merasa ular piton itu bukan ancaman, seringkali buaya merasa tidak sadar saat seekor ular piton ingin melilitkan tubuh buaya. Dan pada akhirnya kebanyakan kasus, jika seekor ular piton berhasil melilitkan badannya, buaya pun akan mati dan ditelan ular piton. Namun jika seekor buaya sedang mode berburu, sudah dipastikan sebelum ular piton melilitkan tubuhnya ke buaya, sudah pasti akan habis duluan diserang buaya, karena pergerakan, kecepatan, dan kekuatan jauh di atas ular piton.